Mai ka huay na ta Guikhanliu Malingmei YouTube Channel Bigton Ray na la may turn riu dere. Asai March Tori katum kum sing na treat na pungu. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper, King in Sam the call. Tamenglong March Tori kanai. District Administration Tamenglong Kanit District Social Welfare Department Rilang na Nasamuk Bharat Campaign Bangkok Marathon Tamenglong District Headquarters kau. March Tori kat kau tat kai kan thei. Marathon Days Josia T Pamai MPS Additional Superintendent of Police Reflect of Sulauna. Hypo Jado Nang Park Refip Manipur Rifles Gate Pakpatna Paghan Patat Kanchwangi. Marathon Day Nasamuk Bharat Campaign Tamachuang Maisuna Mansai Paitum Inbu Ripaklaw Kani. Marathon Kau Women's Category Kau Luzai Pamai Duilun First Position Lagani TP Nzien Gailiu Maryland Kani Fianri Dil Liu Gang Mai Jinkyu Luang Kanai Rui Second Kani Third Guang Kaneng. Men's category Kharui Namgube Pame, Nzing Ning Rui First Lakani, Paurimi Be Pame, Poklong Kani Gaigui Gong, Gang Mai Kahulong Kanai Rui Second Kani Third Lakaneng. Marathon Kausau Kaukan Mai Gui Kang Medals, Certificates Kani Case Prize Tikani, Nasamuk Bharat Campaign Bang Kau Marathon Tatkai Mai Kautai, Lanmio Luikam MPS SP Tamenglong Savio Dai Mai SCC Tamenglong Kani Bai Me Officials Nunrini Pakasao Lokane Marathon Kautai Pum Gai Me Kang Naramna Charuang Kau Nisa Port Resi Mai Ariubang Me Lam Kau Awareness Tilau Mai Suna Tatkai Kanchongi Marathon Pakan Me Kautai Paul Nangsha MCS Dr. G Maja Junglu CMO Tamenglong Letlan Sikhu Deputy CEO FIB MR Kani Santosh PT Deputy CEO CRPF Kani Red Drugs Free Environment Sukang Guangna Machuang Laukane Noni March Tarik Kanai. Dola Nai Zingbang Ting Puanzing Kani Rithai Kai Kharui. Noni District Kai Asak Sukasi Laukan Thi. Kai Sukasi Laukan Metai Nungba Area Kani Longzang. Village Noni District Kawi. Inbu na Longzang Kauru Puling Asak Ni Sukasi Laukaneng. Mida Kau Tamenglong Headquarters Kani Ting Ryukan Mekau Bazar. Dong Drainage Nun. Punkan Mai Rui. Chang Kau Inpo Mai Plastic Luang Pat Laugai Kani. Kumna Punzing Rui Electric Riang Kabam Asak Kau. Ting Si Ting Bang Rui Bilaukan Mekau. Tingzin Nian Megan Ngan Litrik Lineman Nunri Kasiap na Tigwang Dat Kanay. New Delhi March Tarik Kanay. Manipur Kuki-Zo Group's Kuki Students Organization Kani Kuki-Zo Women's Forum Delhi Kani NCR Rui March Tarik Kanung Tai New Delhi Jantar Mantar Kau Demonstration Tat Kaina Legislators Kazao My Separate Union Territory Kuki Areas Kau Tilaw Kang Demand Sukanthe. Kuki-Zo May Nunri Jantar Mantar Kau Gwangkaryukan May Kautai Manipur State Jong Crisis Hai Latloi Maksan Manipur Tadat Laki to na slogan Kaugai Kani. Protest at Kaiba may nun tay Biren Sing resignation sukan may tay. Kaniu tuang kaling may demand separate union territory ta in Kamlaw kanga sukan chong di to na sakani. Kum na Manipur kau in tao padba may lulung hai former Chief Minister in Biren Sing tuang Chuimag may kauriyi to na sakani. Kuki-Zo community Manipur kau. Lungba may kuay kang political solution katum milung kau kage naiti to na Kuki-Zo community tong statement kau hikani. Kum na mi tong statement tay Prime Minister kani Home Minister kang shattered of demands na timoy kani. Statement kau tay Kuki-Zo community hai rai kau na rui Indian Union bang kau bambam chong di India tong history bam goi kau kasau na guang kan chongi tu na sakani kumna intao tong Manipur government rui kan yuta ngak law ngam mak kan chongi khani kan yu tuang pian mak mai khani ka haw mai ta thau su law mak na guang kan chongi tu na sakani kumai sang rui Kuki-Zo's kang separate administration legislator kasau mai union territory hai ti law khang ka ge nai thi tu na demand sukani Kuki-Zo mai goi kang separate administration Rap magna bai make a game agi to na statement kote hikani. Statement kote Kuki-Zo community kang separate administration tilaw kang roadmap kasiyam kang committee form sulauto to na ni demand sukani. Separate administration hai kadai suna. Kuki-Zo community tong land rights, cultural heritage kani linguistic identity hai ngaklo kang kaginai to na sakani. Government of India ri Manipur tong issued hai luilaw kang lunglawit hai Kuki-Zo community kang separate administration hai tilaw kang kakhan kailaw kang nai thi to na sakani. Protest sa kaiba may Rui Kuki-Zo village volunteers nunta nimlaw makhangi demand sukani kumna kanyu tong demand hai center rui tilaw pani the to mai latbam sa inthan maksan bansin inpat kai lagi kumna kanyu te attack sukangong mai goi tatu athung bam pani de tuna sakane Tamenglong March Tarikanai Manipur tung Governor Rui Bansin surrender sudat ni mai kan zai kaswan kan mai khau dola nai Saturday National Highway dang khau lungba mai kuki mai nam Faitol Muktakhal Hangnom khani tadbung mai nun Rini Ri Bansin Gaisi surrender sukanthi mi tai kai mai police station Tamenglong district Bangkau nai me nam nu ni Ri Bansin nun surrender sukan me ding khau tai CRPF kani
38 Assam Rifle officials nun kasao kani mi te faitol nam taw sim subdivision Tamenglong district hawkwangna surrender sukan chongi bansin nun tai local made SBBL gun root na chanai SBBI ammunition ringuna kanai pompi gun chekiu walkie talkie set ru working talkie charger set churuk pompi rounds local cell type tam root na pungu point tam root na pung RDs pungu local made hand grenade root na chanai khani root na kanai bore ammunition kasao kanai Tamenglong March tarik kanai Baptist Churches Union India tuang leadership seminar February tarik chuit na tachat kum singai na chuit na pungu irai nung Zion Baptist Church kaukai na tatkai lo kanthi mi tong program kau spiritual leadership and role of church leaders and Baptist kau chumai lam kau Reverend John Kim Pamai Associate Pastor JBC Secretary BCUI khani Reverend Jingkhiu Luanang Konmai Pastor JBC Chairman BCUI Resource Person Sulau kanai mi tong program kau BCUI Partnership Church koi rui kuang chui na guang lau na kamung hai kai na lui lau kan the Infal March tarik kanai Union Home Minister Amit Shah khani Manipur Governor Ajay Kumar Valarui Manipur khau chu sang mai kwang dat khang sin thau bo metan goita arambai tangol ri nei la mai indau kan the arambai tangol tong press statement March tarik kanai nung tipat kan mai khau Amit Shah ri intau kung kan mai kan khau state khau chu sang mai khani kalulung kum na han gwang dat khang lungning gut na karam lo bang mai khang ta thon kuwi tu na sa indau kani Public Relation Officer Robin Mangang khairak pam ri sign sukan mai statement khau Manipur Governor Vala tani thon ku mai indau kani kumna arambai tangol ta ariu khang nu launa lum nu mai lat azu ka phian in sam lo kan mi khang tani thon ku mai indau kani Amit Shah ri National Highway kanai landat na tatkalu mai chang ti gai inbu thaulo mai hairui infrastructure developments khang kadau cha mai ti lau inbu puni thei tuna sakani inbu na Indo Myanmar fencing tan high progress na inbu khang security measures in dau inbu puni thei tuna Amit Shah ri sakan mai latbam tani arambai tangol ri thon ku mai indau na mi hai Manipur territory tanga glau khang inthuk mai tan akhathei tuna sakani arambai tangol ri anti drugs trafficking initiatives koita think khang sin thau bo mi tan tani machuang mai indau kani kumna Manipur di high drugs free state ti ingwa launi mai khangta lumgai mai indau kani Manipur khauchu sang mai phongwang ni mai tan khau in samna tan tan khani arambai tangol ri karian kane Tamenglong ting nai lon banrau bu tari kathum kum sing nai na chi na pungu lau chuan kalan ting sin nai nai singbang ting puk in than nei banrau bu tari padai kum sing nai na chi na pungu lau chuan ting rai nai kalan ting sin mong nai singbang ting rai nai Mai ka waina king in tree na king lau mi khangta Guikhanliu Malingmei YouTube Channel bek tun roi chuan ku mai in da we asai khang tu cham hai khawring nga lau the in chuan khwang ru ma khai kai me gan roi king in cham da la kho thun ku the